Nyob zoo nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube thiab nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv zoo siab kuv coj peb rov qab mus ncig ib lwm pas dej dua ntxiv. Kuv coj peb los mus saib rau puag tim pas dej no thiab thaij me ntsis ib qho me ntsis ntawm lawv teb chaws ua si no rau peb sawv daws tau saib tau pom na. Puag tim no ces pas dej zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv muaj ib txoj kev mus taug hlo zaj ntug pas dej no zoo li uas nej pom pom no mus rau puag tim tej ntug no na. Mus hlo rau puag tim hauv no, hla hlo rau puag tim lub nroog no rov mus rau sab nraud lawm. Tab sis zaum no ces kuv coj peb los mus ncig ua si saib lawv tej vaj tej tsev thiab teb chaws ua si no huv tib si, saib ho yuav zoo li cas na. Nyob rau ntawm no, yog hais tias tsis muaj leej twg pom qab yuav tuaj mus ncig ua si no los ho hu xov tooj rau kuv, kuv coj peb mus ncig ua si rau ntawm qhov chaw no. Ntawm qhov chaw no ces nyob ze ntawm peb xwb. Ntawm qhov chaw no yog cov nyob hauv peb no ces tej zaum lawv mus ncig ntau ces lawv paub lawm, tab sis cov nyob deb ces lawv tsis tau tuaj ces tej zaum lawv tsis tau paub tsis tau pom yom. Ces kuj yuav muaj tej chaw zoo ua si ib yam li tej no thiab na. Tab sis lub caij no ces nws muaj muaj kab mob kev nkeeg ces tsis tshua muaj tib neeg tuaj. Cov nyob ze ze ntawm no ces lawv kuj tuaj thiab tab sis lawv tuaj rau yav sawv ntxov lawm. Ces rau qhov tias lub sij hawm no ces kuv tuaj tau lig zog ces kuv tuaj txog ces tshav ntuj me ntsis kub kub lawm, ces yuav thaij tsis tau zoo npaum li qhov peb yuav saib tau. Tab sis kuv lam thaij me ntsis xav xaws li no pub rau peb sawv daws tau saib tau pom na yom. Rau qhov tias tshav ntuj kub thiab ces kuv thaij me ntsis ib daim no rau peb sawv daws saib. Cov thoob thiab cov phiab loj loj hauv no ces yog lawv rau pas dej rau yus tau tuaj da ne, tej lub nram no ces lawv rau dej ces yus tau da ne. Da tag ces los dhia ua si rau saum tej txaj no. Qhov no coj peb los mus saib rau ntawm no, rau pem no lawm, sab tsev pem no saib nej ho yuav pom zoo li cas ne. Ntawm no ces rov qab mus rau sab kwj tse pem no, yuav rov qab tuaj mus lawv nram no. Ces lawv kuj cog tau tej paj thiab cog tau tej paj ntoo no zoo nkauj kawg nkaus nyob rau ntawm lawv tej ntug vaj ntug tsev. Hauv cov fooj no ces yog lawv cov fooj pw, ces cov qhua nyob deb tuaj ces lawv tau tuaj pw tej no na yom. Lawv tuaj nyob thiab tuaj pw. Ho lawv tej chaw da dej ces nyob rau ntawm txoj kev theem ntaiv no mus no saud lawm. Tab sis kuv mam coj peb mus saib hauv no rau saum no rau pem no saib nws ho yuav zoo li cas ne. Txog ntua ntawm lawv lub qab tsib taug ne. Qhov no ces nyob rau ntawm lawv lub qab tsib taug. Mus ntawm no rau tom no ces mus lub pas dej nyob ntawm no thiab. Lub pas dej da ces nyob rau qhov no. Nyob rau ntawm zaj no mus no rau tim no. Kuv coj peb los mus saib rau tom no na, lawv zaj qab khav mus no tod. Ntawm lub tsev kuv coj nej rov qab los saib ib lwm. Ces nyob ntawm zaj ntug no thiab lub pas dej cov nyob kiag rau ntawm no thiab ne. Lub pas dej ntshiab ntshiab no ces lawv tuaj mus da dej thiab tuaj mus pov pob ua si hauv lub pas dej no. Lawv cov poj niam nyiam nyiam ua si ces lawv tuaj mus hauv no na. Tab sis lub sij hawm no ces kuv tuaj tau tshav ntuj kub zog lawm ces nws thaij tsis tshua tau zoo. Lub pas dej no ces ntshiab ntshiab li no na. Lawv tuaj da dej ces nws muaj ib kem tim ntej no ces ib kem tob zog kem tob zog tom hauv lawm. Thaum twg ntxoov ntxoo los ces lawv tuaj mus zaum na tej roob no tham lus ua si lossis haus dej tej. Leej twg yuav dej haus tej ces nqa tuaj haus ntawm tej no ces saib no rau puag tim hauv no. Coj peb los saib txog ntua rau ntawm lub niag tawb loj loj no ne, yus nkag rau lub tawb no yus mus